Jotono lamsogo ani channelno norokni thaniwa ang tekaisa video tubui phaika CBSE board ni Marigold English book ajagao unit 1 tei omo class 1 rokni bagui unit 1 to duita session tongo kaisa angkai poem tei kaisa angkai story poem ang norokno swkangni video o sai khwnarika tabo story no khwnalainai tei cherai rok hingke bo norok kaham ke khwnai tongdi bujinai tei nuam pharok hingkai norokni cherai rok no kaham ke phwrwngwi mannai. O story ni bumung hingkai tamo Three Little Pigs. Three Little Pigs hingkai chwng tam saima tinta chikon chikon wak tongpu. Three hingkai chwng tam hin saima tinta no kai chwng English by three hino THREE. Three little hingkai tamo chikon no kai chwng English by time hinai little little wak no kai chwng tam hinai pigs kai story ni bumung tamo Three Little Pigs korok tam chikon wak tongo hini so jeng story nalinai tabo listen and enjoy this story norok o story no khnadi tei enjoy khlaidi hini so. Once there were three little pigs, Sono, Mono, and Gono. Salsa tamungkha khorok tam hayakeba tinjona wak tongo hini so. Borokni bumung khai tamo Sono, Mono, tei Gono. Norok o photo nukhna o photo puilani wak bin bumung khai tamo Sono. Second wak tongmani bin bumung khai tamo Mono. Tei third wak tongmani bin bumung khai tamo Gono. Borokni nog bo nukhna jeng o jagao tamo amo jeng saimanai. Sono lived in a house of straw. Sono hingkai straw hingkai tamo sonni nog. Bujiga sonni nogo tongpo sabo tong sono kai sonni nogo tongo. Mono live in a house of sticks. Mono hingkai bo stick by stamjak nogo tongpo. Hingkai oro tamno saka walengni wa. Bujiga hingkai and one day a big bad wolf came to the Sono's house. Salsa tamungkha sial kotoma bo Sononi nogo phaika po iko. O sial kotor bo Sononi nogo phaika. Tam khaina phaika puro jeng saimanai. He said, I will huff and puff and I will blow your house down. Bo Sononi nogo phaiye tam hin sapaika Sono no ang hama kolok nahare ang subui nini nog no khiklai rinai. So he huffed and he puffed and he blew the house down. Tei bologi no o sial je sitra sial hamya sial bo Sononi nog no bo hama kolok nahare tei bo subui tam khaika khiklai rika po iko. O photo nugnai. Aboni pore tamkha Sono ran to Mono's house. Sono krida bo Mononi nogo khasigai thangka po. Tangai hingkai bini nog to bai thangka. Aboni bagai sabo sbai hingkai sial hamya sial bo sibaika. Bo sbaiui aboni bagai tam khaika Mononi nogo bo khari thangka. The wolf came to Mono's house. Aboni pore khaino sial teoisa phaikwa. O jagao Mononi nogo hini so. He said, I will huff and puff and I will blow your house down. Teoisa Mononi nogo phaiye monono saitong phaika tamne ang teoisa hama kolok nahare te subui nini nog nobo ang khiklai rinai hinai. Apro Mononi nogo sap tong Sono by Mono. Tangai hingkai Sononi nog khiklaiman bagai Sono Mononi nogo khari phaika. Ambagai Mononi nogo apro Sono by Mono tongo. Teoisa bini nog no bo sapaika tamne ang subui te hama kolok prohorei tam khainai nini nog no sabai rinai. So he huffed and he puffed and he blew Mono's house down. Tam
Samani pore bo tewisa tamkhaika monuni nokno bo hama kolok na harai te hama rohorei bo tamkhaika khiklai sika so iko mukna wani nok snamjak ya bo hama kolok na harai te subui tamkhaika monuni nokno bo khiklai rika abon pore tamang jeng nailai sono and mono ran to Bono's house. Be sono by mono Kwrwngwi ni nok no sebai rijaka kai te khoroksa bindo tongkho Bono ni o Bono ni nogo boro khari thanglai kahini so afurka Bono ni nogo sabo to sono mono te Bono tiga kai tamang khau jaga wo the wolf came to Bono's house. He said, I will huff and puff and I will blow your house down. Botewisa gononi nogo phaiye bo sai tong phaikwa taimne ang hama kolok na hare te suboi ni nok no ban khiklai rinai ene tam khaika prosial nai so he huffed and puffed but he could not blow the big house down kai sononi nok bai nok khaitam bai snamjak son bai mononi nok khaitam bai snamjak wa bai mononi nok khaitam bai snamjak ite cement bai aboni bagai sia hama kolok na harai bo subui mononi nok no khiklai manlia hini so tamni bagai kangkai it was very strong oje it by cement ni nok kai belai gerak hini so aboni pore wolf tam khaika sial tam khaika sungnai the wolf went away and sono mono and bono lived happily together in the red brick house o sial krida bo bono ni nok no khiklai malia abon bagai bo thangi paikha bini lama bo abon pore ke tamka sono mono te bono boro khorok tam no o kaisa nogo tothotokai happily tonglai kahini so Pujika, omokai chini story ang nangno saikna rika te omokai chini kokbai ang kisasa translate khlai rika norok ni bagai easy kum ni epon ang kisasa pori rinai jora kaisa o khorok tam waksa tongo sono mono te gono sono son bai son ungkangkai tamo hai ungkangkai jeka phai hini so jeka phai bai son tangjak nogo tongo sono wa bai tangjak nogo tongo ei salsa sial kotor masa sononi nogo phaika bosaka ang hama kolok na harai te subui ni nok no khiklai rinai hinke bo hama kolok na harai te bo subui anok ni son uri riui khiklai rikha sono khasigai mononi nogo thangka sial kotor bo mononi nogo phaika bosaka ang hama kolok na harai te subui nini nok no khiklai rinai hinke bo hama kolok na harai te bo subui mononi nok ni warok uri riui khiklai rikha sono bai mono khasigai bononi nogo thangka sial kotor bo bononi nogo phaika bosaka ang hama kolok na harai te subui nini nok no khiklai rinai hinke bo hama kolok na harai te bo subka haipano bo uri riui khiklai manliya it bai nok tangjak ni bagai omo belai gerak sial kotor haksa thangpaikha te sono mono te gono besak it ni nogo tongtotoke tonglaiha nijeng o story o norok hamkai no saimang khana tabuk o story o jeng ketal kokthai hai keba word jeng serang namangka jeng seranglai orotam hin sijak puilao new word ketal kokthai busika tamin sijak o jagao puila kok no tak sijak and and kai jeng tam saiman along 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 kai jeng tam saiman je nini dol bai iskolo thangka nung bai sabuthang nini dol nung wak bahan bai tamuino jakha tok bahan je prujeng
kaini manei ek waisabai sina thango afro kai jeng tam thepanai and kesaro jeng tam thepanai a and and no the English by time nai along a l o n g along. Next nai big b I g big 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 norok o putuo srai srai ke nukna naitotoke big kaitamo kotor big guys yang tamin sinayo jagawo large l a r g e large l a r g e large ga oro norok bujina bagai ang o jagawo tinta chaita khai explain khai rijak tongo norok ojotono no sina nanya norok o jagawo ang je sai thangmani no norok sidi kotor big gagai bujiga. Next nanya itamo one hangkai single norok one to porikana awano norok porikana one hine norok photo nukna one gaitamo kaisa bujiga one o n e one kaisa tamin sinai single s i n g l e single s i n g l e single. Next nanya da the the kay norok jagao tamin sinai indicate someone or something o je da jeng bufru use kai bufru thepang kai je pro jeng kaisa manei da chair table the table kai the pencil e amo hai manei rok no jeng kaisa manei no sanani bagi thangkai o dano jeng thepao kai norok tamin sinai indicate someone or something indicate someone or something. Next nanai bed hangkai hamya bed hangkai tamo hamya bed b a d bed b a d bed hangkai jeng o jagao tamin siman unfavorable u n unfavorable f a v o r a b l e favorable u n f o v o r a b l e unfavorable right jeng bai khapia ke jeng o hamya no tam khainai jeng bai milia o bed nangkai hamya. Abon pore jeng nanya tamo not n o t not right jeng English by tamin sinai no more no n o no more m o r e more n o no m o r e more not hangkai jeng tamin siman no more nang tabuk maisai tongkha maisai tongkro no nini ama son tikja mui rina da ini sengka ngai nang tamin saka nanya ngai jeng English by tamin sanai not jika. Next ngai jeng nanya itamo pig p i g pig ngai jeng tam saiman wak no jeng English by taminai pig right pig ngai jeng tamin siman easy no o jagao norok omono sidi piggy p i double g y piggy p i g double y sorry p i double g y piggy p i double g y piggy hangkai tamo wak o wak ni busa kerida o wak ni busa chukon no khai jeng taminai piggy hino angno bujiga. Next tau nanya was was hangkai tamo was hangkai agi je lai thangjak agi je ongoi thangjak kai jeng tamin saimanai past p a s t past past was hangkai jeng tamin sanai past hangkai nang tini school tam khaika nang tasingo tam khaika nang tini di borok tamu be maisa kha e aboro tabukni সময় bai
tabukni time baikhe tam khobjaknai past agi je ongui thangjak amno hinai past. Next nainai let's read. Haidi जों फरायलायनाय o jagao tam hinchijak the wolf was big and bad. जों dasingo story o naikha tam hinai sial sial no जों tam sing hingkamo wolf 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 o je sial wolf bo belaikhe kotor tei hamya hini sao big and bad bo kotor tei hamya hini sao o jagao ang tewsa chini kokbai translate khlai rika sial wngkha kotor tei hamya. Next nainai the pig was not big. Tei story o जों sabuno nukha wagrok no o wagrok belai da kotor kotor ba amsuk torbaya chikon chikon gai oro tam hinsaka o wagrok amsuk torthaya wag wngkha amsuk torya hini sao the pig was not big. The pig was not big. Next nainai reading is fun. जों परिखाय tongthogo na ke o jagao tam hinsaka poriwui hadi जों tongtoklainai. How many pigs were there? जों dasing story o pori thangmani a story o जों koijona hayake ba koita wak nukha kaibosuk wak nukha jagao kai 3 tinta wak rok no जों nukha jagao kai जों English bai o jagao o question ni answer tam hinsinai there were 3 pigs. There were 3 pigs. Okay? Omorok norokni exam rogo haike ba norokni miss norokni teacher norok no sirinai kai norok omorok no kam kai poriti. What did the big wolf say to the pig? Okay? O je sial krida o sial o wagrok no bot tam sihini sakamo. The big wolf said to the pigs that he would will huff and puff and blow their house down. Okay, o wagrok no o sial kaisa kok no sawo botam kok sangkai ang hama kolok na hare ang subui norokni nok no khwlai rinai. Okay, जों English by time hinsinai the big wolf said to the pigs that he would will huff and puff and blow their house down. Next nainai let's talk. Okay, haidi जों o jagao tam khailai salainai tam salainai hingkai जों o jagao porikhainai di was the wolf good or bad? O je sial krida o sial kaham da tei hamya hini sao kaham kai जों English by tam hinsinai good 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 hamya kai जों tam hinsinai bad bad. Okay? O jagao sungo o je sial kotor bo kaham da hamya okay? Norok to saimana dasing जों story o nukha o sial kai hamya kai जों bono tam hinsinai bad bad. Jadi the wolf was bad. The wolf was bad. Next nainai what is your house made of? Nini nok tam bai snamjak ini sao nini nok cement bai it bai ha bai kat bai ja snamjak. Okay? O jagao duita rijak tongo bujika puilani khai o orni buskango tongmani khai cement tei it bai snamjak tei o orni pore tongmani omokai tamo ha bai tei kat bai snamjak. Norokni nok it bai tei cement bai snamjak kai norok o buskangni sui mano hai kai norokni nok ha bai tei norokni kat bai bufang bai snamjak tongo kai norok o second no omono sui mano. Ka o orno kai kebo sina nangya bujika tei o kani no bo eklogita sidi janjani no abo haike no o jagao sidi kai je it by tei cement by snamjak borkai tam hinsinai my house is made of bricks and cement. My house is made of bricks and cement. Tei je borokni
habai te bupangrok bai swnamjak borokni khe tam hinsinai my house is made of mud and wood. My house is made of mud and wood. Next nainai next tam hinsijak let's share. Hadi norokni miss hai ke norokni teacher hai ke norokni dol bayaprok bai norok o jaga share khaiye जों सालायदि हिनि सायाव रोतामनि question खायजाक who is good o jagao khorongni picture rijak tongo o khorongni bisingo sabo kaham hini sungo kaisang story o tasing nukha sabo kaham wakta kaham haike sialda kaham gai norok saimana sabo kaham gai wak kaham aida gai English by tamin sineo jagao the pig is good. The pig is good. Tamini question kai the pig is good ini sinai kai who is good. Then next kai who is bad. Who is bad. Kai o jagao o khorongni tongo o khorongni ni bisingo sabo hamya ini saw bad. Bad kai tamo hamya. Sabo hamya kai o dujonani bisingo kai the wolf. Wolf kai sabo sial tasing sung story o nukha the wolf is bad. The wolf is bad. The wolf is bad. Ini norok omahai question sakakai norok omahai ke sidi. Kujika let's act. Kai norok ni school logo norok ni miss norok ni teacher norok no kaisa drama khlainai a drama rogo norok participate khlai enjoy nai a drama rogo tamni sa o drama khaina nangnai kai o story no oro tamni sa imagine you are at home when the wolf huff and puff nangwan subi nai di je crucial kotorma ni nogo phaika ni nogo phaiai tam khaika hama kolok naharai subnani nai tongka apro nang tam khainai wasung nai di wasugui sadi nini mix rokno korok singka kai te tam khai te o jaga norok ni mix rok norok no kaisa drama khlai nai act out the story of the wolf and three pigs all the tasing jeng story porikha au story ni je porimani amo haike norok ni mix rok norok ni teacher rok norok no drama khlai nai norok participate khlai di bujika next tam khainai say loud norok orang kotor khai hindi po tam hinai kai 1 2 3 4 5 6 okay o jagao se 1 2 जों bosu jora porikha 6 jora tabo kaisa o 1 ni spelling khailenai 1 no जों spelling by haika ba जों English by boma haiki sei kai 1 o n e 1 o n e 1 2 ni spelling kai boma hainai 2 e w o 2 e w o 2 3 ni spelling kai boma hainai 3 T H R double E 3 T H R E E 3 4 ni spelling kai F O U R 4 F O U R 4 5 ni spelling kai F I B E 5 F I B E 5 6 ni spelling kai S I X 6 S I X 6 kaisa no jaga o 1 2 tebini spelling 6 jora naikha the next nainai oro tamincha let's draw norokni textbook go norokni oma haike draw khlaijagya tongana norok a jaga o norokni color pencil te norok o jaga o norokni pencil by rigoi tam khaidi hincha color khlaidi hini sao of dono bujika join the dot from 1 to 10 to make the house then color the picture so jaga 1 to
sijak iko 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 o jagao 10 jora 1 2 sijak tongo 1 ni pore kai tamo 2 ni pore kai tamo 3 ni pore kai 4 4 ni pore kai tamo 5 ni pore kai tamo hinai norok o jagao tam khai di hincha norok ni pencil bai dagrik di hini sao dagrigai tam khainai dagrik mani pore kai 10 jora jefro dagrik painai afro kai o picture no norok ni color bai ke color childi hini sao bujika color no rigridi o jagao 91 ni pore engkai je o jagao olok khai dagrik nai iko 2 omo haike ang norok no khwlai tongo 2 ni pore khai jeng borok dagrik nai 3 3 ni pore khai jeng borok dagrik nai 3 ni pore tam phai 4 4 ni pore tam phai iko omo haike 5 5 ni pore tam phai 6 6 ni pore tam phai 7 7 ni pore tam phai 8 8 ni pore tam phai 9 9 ni pore tam phai 10 okay omo haike dagrik di te abon pore kalari di iko jagao norok na khwlai rikha norok omo haike nasigai haika ba ini amo babo suno singgai o jagao tam o jagao dagriwoi te kala khlaina di naithoto oke jiga next nainai next hingga kai tamo jagao tam hin sija o jagao norok nai di animals kwbangma animals no khana tei amo hai forest ro water amo hai ke farm jeng o jagao tam khlai di hini sa jeng tabuk nainai there are farm animals, water animals, and jungle animals in this picture. O picture popo jagani animals tong hini sa borok nai dio jagao kaisa kai farm kaisa kai tagrom ni musuk rok kun rok nog rok sengri adba e amono hino je nogo je animals no je wak tok puno rimani sugrok panong kha amono kai chengta hinai farm te je tuyo tongnai borok no khai tam hinai bo polongo phan tongui mano khipan tongui mano aborok no khai chengta hinai water water a tongnai ro te bolongo tongnai ro iko jagao jungle ini siu borok okay o jagao help the animal reach their home your light the borok janjani nok borok tam ngi thangka lama korojak thamika ke borok ni lama phunugai borok ni nogo tuniri di hini sauno no baike tunina ingke o jagao line diwoi iko janjani line norok ni color tonghakai alada alada color khaiye norok line di haike kaisa color bari kakai tamunai norok confused norok bujiang thangnai kai norok ni bage o jagao kaisa example rijak tongo naidi omo sabo omo tamo horse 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 hingkai horse bo jagao tong bolongo da tong tuyo da tong haike farmo da tong horse hingkai borok rok ribo abot bagai horse borotong bo farmo tongo na next sabo bear bear balu bongkai te horse hingkai tamo korai bujiga bear hingkai bo bolok bo jagao tong bear rok no nog rok ridi ria bo jagao tong bolongo tongo kai bolongo omo haike noro dagri nadi te buffalo buffalo hingkai tamo misip misip hingkai bolongo da tong misip bolongo tong ya bo sabai tong borok bai tongo hingkai bo borok tong farmo farmo hingkai omo haike dagri nadi next hingkai hen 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 hingkai sabo hen hingkai tamo tok tok to jodoni nogono tongo kai otok boro tongbo farmo tongo kai omo haike dagri nadi te dog kai sei bo jagao tong bo jungle da tong water da tong farmo da tong kai bo farmo tongo crocodile
crocodile boroto crocodile hingkai tiyo tongo hingkai cheng o jaga water hin sijak o jaga cheng dagrik nanai te frog hingkai yongla rok boroto tiyo tongo haida hingkai norok haike tiyo dagrik nadi water cow musuk rok boroto musuk rok hingkai borok bai tongo o jaga o farmo nog rok borok ni nog gana o tongo borok bujiga borok musuk rok norio rhinoceros kai gondar semono gondar no hingkai taminai rhinoceros kai boboro tong borok bai da tong tiyo da tong jungle da tong kai bo jungle o tongo monkey hingkai boboro tong jungle o tongo monkey tamo monkey hingkai mokra kai boboro tong jungle o tei giraffe hingkai naji bini totra kolokma norok futurogo nugano haike norok nogni mobile logo nini ama babo sindi giraffe rok no fundi hingkai borok fungnai o giraffe bo borok tong bo jungle o tongo bolongo hini so bolongo kai cheng taminai jungle the next tabuk te kaisa o jaga o kaisa taminani norokni story o norokni miss norokni teacher norokno sai khnarinai haike ba norokno naithotok ke sai khnarinai abo hingkai tamo wow said a dog meow said a cat ble said a bird row said a lion hello said a child omo norokni miss rok kaham kai norokni teacher rok school o sai khnarinai hingkai cheng tabuk nukha tamo first chapter ni class 1 rok ni bagwi three little pig story norok o jaga o nukha hingkai norok o story no kaham kai buji bai khana kai ang tebo norokni bagwi video kaham tubui phainai norok nai tongdi ani channel no asung no hambai।